Message to traditional men. Traditional men go help their wife clean house. Why e be say if una dey happy, una no dey cook? If una dey happy, una cook, una call una wife, call children, say, "Everybody, come, let's come and eat." That day, the day wey dem go help their wife clean house, na that day dem dey know say their wife na dirty women. Traditional men, the day wey dem go cook, na the day wey dem dey vex with their wife and their children. Na that day dem dey set pot, dey put for stove, dey cook. I want message to una today. This place na Europe. Una no go fit carry una tradition all the way from Benin City to this Europe. Europe here, man dey work, woman dey work. Make una, since after una leave that Benin, that una tradition, una suppose to limit am. If na 100%, una go turn am to 40%. Leave the rest for the people wey dey live for Benin, or Edo no buy here. Na Europe una dey. Many complaint dey reach my hand how their traditional man husband take dey behave. If traditional man dey vex for you, go dey vex for children. If traditional man dey vex for you, they go go dey cook their food by themselves, dey eat. Why e be say if una dey happy, una no dey cook? If una dey happy, una cook, una call una wife, call children, say, "Everybody, come, let's come and eat. Daddy, I prepare food." Una dey forbid am. Traditional men wife go go work, go work 12 hours, come back, they go still go kitchen. While the traditional man dey do 8 hours, him wife wey do 12 hours go come from work, come cook, put for house. Na so the traditional man go still dey vex, say, "You cook, you no come serve me for table." Una dey okay? Some of una, una dey okay? Why una get this bad character? And una think say na una right. It's my right. You are the wife. You're supposed to come and prepare and put on the table. Udigwe, utumbomu. Okome. Agbuwa bi packet wa isowo. This message na specifically for una. Make una stop that rubbish. Unyimu waima. Wategbemu say. One woman wey come meet now say, her husband, him dey sweep house almost on a regular basis, but their chair heavy. As their chair heavy, she no dey fit raise and sweep the under. E be like say her husband dey calculate am. When the man don calculate am, e don reach like 2 weeks, the woman no raise the chair. The day wey the man go just carry broom, na traditional man, e go just carry broom, e go come raise the chair. E go come see say children throw away biscuit, potato chips for the under. Na so e go start to dey insult the woman. See house wey you say you dey sweep. See house wey you say you dey sweep every day. You go sweep house under chair full of dirty. You no dey fit raise chair make you sweep am. And the man know say the chair dey heavy. Why e be say the day wey you go raise am, "Oh, honey, I know say you no sabi raise this chair. I wan help you raise am today. I know say these children go don put dirty for the under well well. May I help you raise am today, make I sweep am." Una dey forbid if una talk with low voice. Who dey fear una for this Europe? Una think say women dey fear? This one no be Benin wey una for dey do anyhow. Wey una go dey Benin, una go beat woman yaga, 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 yaga. Una go still use police arrest the family join am. This Europe here, make una sukwanike, make una respect una self. Anytime the man just sweep, na then go begin dey insult the woman. Dirty woman. Dirty woman. E no be dirty I sweep come house o. This one no be the house wey you say you dey sweep, you dey sweep every day. E no be dirty full here so. E no be dirty full here so. All the house go dey shake. Your children go dey listen. Traditional man no sabi cook. They sabi cook, but they no wan cook for their wife if they dey happy. They dey allergic to am. Na only if they dey vex, na they dey set stove, dey cook. Una dey forbid if una set stove, the time una dey happy, cook for your wife and your children. Then the woman come and say, "I will teach my children how to cook. I don't want my children to turn up to be like their father." Their father dey vex say, "How you go talk say you don't want my children to turn out like me?" Okay, make the woman dey happy, make your children turn out like you. Wey be say you sabi cook, they no cut your hand, they no cut your leg. You dey work, the woman dey work. You no go fit help am still cook egusi soup or cook ogbolo or cook stew. You dey forbid. Must it be that the woman must be the one to be cooking the soup and cooking the ogbolo before una go eat am? Na only semo una sabi do. Na go go kitchen go do semo. Then they eat, then they eat wetin una wan eat. Some no even dey do semo at all. They go say make the woman go do semo. They go go, they go with their big potty belly. They go sit down for parlor, hold remote. They tell the woman say, "Yo, Sayemere, yagbe, yagbe mago." See many women wey dey leave una, they dey happy. They no dey gbema, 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 gbema again. Oku egbema me, gbema me, gbema me. Ah, reru wa. Wa esowo, unyimu wa ma. If una dey happy, women like am. As you are happy, do the thing. Woman will pray for you and be very happy for you. And say, "Thank you, daddy. Thank you, my love. God bless you, my love." Now, daddy cook the food wey we chop today. E dey give women joy. Make una leave that pride for one corner. I don do this video here. Make una help me share am. Na to traditional men, mostly Benin traditional men. So Isha men still dey inside, but na Benin only wan talk. Isha, make Isha women talk to their men. That is none of my business. So na the Benin traditional men na I talk to for this video. Help me to share this video, guys. If you are in this shoe as a woman, say your husband dey do am to you. Still write your comment for under this comment section. And you wey be man wey dey do am, you think say you dey do am say make the woman take dey fear you. You dey lose respect for the woman hand. Bye bye, guys. Share this video. God bless you.